Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di kegiatan majelis ilmu kita yang kita ini berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini menjadi salah satu amal ibadah kita kelak di hari kiamat yang menyemangkan kita melalui segala macam rintangan-rintangan yang akan kita jumpai di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama ulun mengucapkan walaupun terlambat minal aidin wal faizin wa maqbulin, mudah-mudahan berakhirnya Ramadan tetapi nilai-nilai semangat kita dalam beribadah di bulan Ramadan kada hilang dengan berakhirnya Ramadan, dan mudah-mudahan kita dijadikan hamba-hamba yang bersih, hamba yang fitri, hamba-hamba yang selalu mencoba dan berusaha mendekatkan diri kepada Ilahi dengan amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita melanjutkan kembali kajian kitab Syarah Uqudul Jain, yang mana perjumpaan terakhir sampai pertengahan halaman 41. Wa hukiya annahu matat imra'atun mutabarrijah ay mubrizatun li zinati masyiyatun bainar rijal. Fara'aha ba'du ahliha fi naumi wa qad uridat 'ala Allah fi thiyabin raqaq atau fi thiyabin ruqaq. Fahabbat rihun fakashafatha fa'aradallahu anha wa qala khudhu biha dhata shimal ay nahiyatah ila an-nar fa innaha ay hadhihi al-mar'a kanat minal mutabarrijat ay al-mubrizat li zinati wal muhassinati lil mashi fid dunya. Diceritakan annahu matat imra'atun mutabarrijatun, meninggal dunia seseorang perempuan yang mana ketika di dunia mubrizatun li zinati masyiyatun bainar rijal, ketika binian ini di dunia katuju bata tampai kecantikannya di hadapan lalakian-lalakian. Katujuh berjalan lenggak-lenggok istilah di hadapan para lelaki. Jadi ada seorang perempuan mutabarrijah. Katujuh bata tampai kabungasan inya lawan lakian. Banyaklah nang itu. Banyak nang bungas-bungas khususnya. Menang hirang-hirang supan. Bungas, langkar, awaknya ideal, semampai. Lalu merasa rugi amun kada ditampayakan gabungasannya. Banyak binian bungas kayak itu tuh banyak. Nya merasa kecewa kalau kada disambat orang bungas. Merasa rugi amun inya tuh kada dicap sebagai binian bungas. Lalu beristilah mempercantik dandanannya, kada berjilbab, kada lalu bersolek, pakai baju nang warnanya
menarik, menyala-nyala, bagirarap, kadang salawar handap, berjalannya lenggak-lenggok pulang. Paham ya, biar lenggak-lenggok beristilah bandar nang berjalan model kayak model di hadapan lelakian. Meninggal perempuan itu, fara'aha ba'du ahliha finnaum. Kemudian kerabat atau keluarga binian tadi bermimpi. Jadi keluarganya yang masih hidup memimpiakan binian tadi setelah meninggal. Wa qad uridat 'ala Allah fi thiyabi ruqaqin. Ketika di mimpi itu sang keluarga itu melihat bahwasanya binian yang meninggal itu lagi dihadapkan kepada Allah Ta'ala fi thiyabi ruqaqin, pakai baju-baju yang tipis. Jadinya dihadapan Allah Ta'ala binian tadi pakai baju tipis benar. Fahabbat ri'un fakashafatha fa'aradullah anha. Ketika dihadapan Allah baju tipis, tiba-tiba apa? Angin berhembus, lalu tatilanjang binian tadi. Baju nang tipis tadi dibawa angin. Fa'aradullah anha, kemudian Allah kada hendak ma'itihi binian tadi. Berpaling darinya. Wa qala, dan Allah berkata, khudhu biha datas shimal, ay na'iyatahu. Bawa perempuan ini, ujar Allah pada para malaikat, bawa giring binian ini ke arah sebelah kiri. Maksudnya apa? Yaitu ke arah neraka, ilan nar, kepada neraka. Fa innaha kanat minal mutabarrijat. Ujar Allah, sesungguhnya perempuan ini ketika hidup termasuk perempuan yang ketujuh bata tampai hiasan diri. Bata tampai kecantikan, keseksian, keelokan, dan ketujuh belenggak-lenggok beristilah berjalan, diperbaiki cara berjalan di hadapan lelakian ketika di dunia. Nah ini salah satu gambaran siksa bebinian yang ketujuh batampai kabungasan. Ngeri kan? Ngeri ini nih. Tapi bagi bebinian yang kada terlalu bungas, bersyukur pian. Ya bersyukur gitu. Karena pian harus tahu ketika bebinian tuh lahir bungas benar. Ambisinya hendak bertampai kebungasan tuh genal. Muncul tuh hendak pamer kebungasan. Apalagi zaman medsos ini. Instagram, TikTok. Ditampayakan kebungasan dan kisah-kisah yang ampik-ampik itu kan apa aja velocity kan. Tak tuk tak pang. Beristilah benar, kadang baju singlet bertampai kecantikan, dapat cuannya, sawer-saweran, TikTok dan yang lain. Ambisi binian bungas untuk menampaikan kebungasannya itu ngeri. Ambisi pamer kecantikannya. Makanya jar ulun binian nang kada bungas atau setengah bungas bersyukur keadaan dia. Syukuri keadaan itu. Artinya biar kada terlalu ambisi menampaikan kebungasan. Nah itu sebuting nasihat. Namun ada juga mohon maaf benar bebinian tuh kada bungas. Bebinian tuh kada cantik, kada bungas. Tetapi binian tersebut hendak juga terlihat bungas. Macam-macam cara yang ditempuhnya nih. Mohon maaf benar, kadang bercadar. Ini sudah tahu bagian mata ke bawahnya itu kada bungas. Dahinya kada bungas, lalunya beristilah bercadar. Apa yang dihiasinya? Matanya warna dihiasi. Pakai kontak lensa yang warna hijau abang, kemudian alisnya dipercantik, bulu mata tambahan. Jika dibuka cadarnya ada bungas. Nah ini pun salah juga gitu. Menampakkan kebungasan diri supaya terlihat anggun, padahal membuka orang jadarnya nang tadinya subhanallah jadi astagfirullah. Nah banyak juga kita lihat ukti-ukti yang kayak itu salah juga lah. Cadarnya bagus dah, tapi kadang memang menutupi kejelekannya cadarnya.
Tapi tetap ambisi supaya terlihat cantik. Matanya dihiasi, daerah hidungnya di make up dan macam-macam, pakai lensa mata. Kemudian berselfie pulang cekrek. Dijadikan foto profil. Dikira orang Arab. Orang Sungai Turak. Nah, itu jangan juga, salah juga gitu. Tapi lebih banget lagi nang bungas lalu membuka aurat. Banget lagi itu. Nauzubillah min dzalik. Wa hukiya annahu ay asya'nu lamma mata zawju al-waliyati Rabi'atil Adawiyah radhiyallahu anha. Istadana Hasan al-Basri wa huwa min akbari tabi'in wa ashabihi radhiyallahu anhum fid dukhul fa adinat ay Rabi'atun lahum bid dukhul wa arakhat ay arsalat Rabi'atun sitran bi kasri sin wa huwa ma yustaru bihi wa huwa ma yustaru bihi. Diceritakan bahwasanya suami dari seorang waliyah yaitu Rabi'ah Adawiyah ketika mana suami Sidin meninggal dunia. Nah, jadi wali besar zaman bahari itu ada yang bernama Rabi'ah Adawiyah, wali perempuan. Suami Sidin meninggal, wafat lagi Sidin. Ketika meninggal dunia suami Sidin, Imam Hasan al-Basri minta izin untuk mengelangi Rabi'ah Adawiyah. Jadi Imam Hasan Basri dan kawan-kawan Sidin para ulama mengelangi Rabi'ah Adawiyah. Kemudian fa'adzinat lahum bidukhul, diizinkan oleh Rabi'ah Adawiyah. Hanya saja arkhat sitran. Rabi'ah Adawiyah hakun menemui para ulama termasuk Imam Hasan Basri tapi ditutup sitir atau dinding. Nah, kayak itu ulama bahari bertamu binian tuh kayak itu bahari. Kada nang sing bertamu apalagi di kamar berduaan. Ada ulama nang itu ada. Kada nang kayak Walid nak Dewi itu ada. Tahu lah ben kisah Walid itu tahu lah. Rame banget di medsos tuh. Walid nak Dewi film Malaysia. Ulama bebolang sing ganalan tapi ujung-ujungnya manutoy lawan binian. Kadada bahari itu kalau ada ulama nak bertemu binian itu pakai sitir, pakai penutup. Takutan fitnah, takutan muncul syahwat, takutan muncul hal yang kada diinginkan, tambah ganal, kesempatan iblis merusak dan membisik. Makanya ditutup sitir bahari. Ngalih mencari ulama yang bertemuan langsung. Bahkan ulama-ulama salaf tuh kada mau ketika majelis ilmu tuh langsung berhadapan binian kan kada wani. Kada wani nang bertemu langsung, apalagi Sidin sorangan dikepung binian mah bekeliling beratan mana dibuka duduk nang anum-anum. Pusing bala berbi. Kada ada ulama salaf itu takutan. Ya kalaupun ada mungkin zaman wah ini kita husnudzon, mungkin Sidin kada bersyahwat lagi tuan gurunya. Bahasanya tuh lintok sudah. Mungkin husnudzon kita. Nah ini Rabi'ah Adawiyah tadi hakun ditemui Imam Hasan Basri dan kawan-kawan Sidin dari ulama, tapi arkhat sitran. Sidin pakai tutupan, pakai kain penutup, kada langsung bertatap muka, tapi berpandiran. Wa jalasat wara'a sitri. Kemudian Rabi'ah Adawiyah duduk di balik tirai. Faqala Hasan wa ashabu. Kemudian Imam Hasan Basri dan ulama lain berkata pada Rabi'ah Adawiyah, qad mata ba'luki fakhtari min haula az-zuhad man syi'ti. Wahai Rabi'ah, ujar Imam Hasan al-Basri, wahai Rabi'ah, sesungguhnya suami pian telah meninggal dunia. Maka silahkan pilih di antara kami ini, para ulama yang zahid, siapa yang layak menjadi suami pian berikutnya. Nah, jadi masing-masing ulama ini karena tahu Rabi'ah Adawiyah ini waliyah, wanita yang alim, solehah, lalu hendak beratan jadi suaminya berikutnya setelah meninggal sang suami. Dan ini selesai masa iddah lah. Di mana di antara kami ini nang pian katujui jadi Imam Hasan Basri untuk jadi suami pian berikutnya. Faqalat na'am hubban wa karamatan. Ujar Rabi'ah Adawiyah,
Inggih, bagus, ulun akan pilih. Tapi jar sidin walakin sa'altukum man a'lamukum hatta uzawwijahu. Umpat betakun jar Rabi'ah Adawiyah. Di antara buhan pian para ulama ini mana yang paling alim? Kan banyak berapa ikung termasuk Imam Hasan Basri. Hatta uzawwijahu nafsi. Siapa yang paling alim? Yang itu kena ulun kawini. Dijawab oleh seberataan Al-Hasanul Basri. Yang paling alim di antara kami Imam Hasan Basri. Wah, ulama besar di Basra. Radhiyallahu anhu. Faqalat lalu Rabi'ah Adawiyah, in ajabtani an arba'ati masaila fa ana zaujatun laka. Ujar Rabi'ah Adawiyah, kalau pian wahai Imam Hasan Basri, kau menjawab 4 pertanyaan yang ulun tanyakan, maka ulun menjadi istri pian. Ada 4 pertanyaan dari Rabi'ah Adawiyah. Kalau pian kau menjawab ibarataan, ulun akan jadi istri pian. Pian jadi suami ulun. Lalu jar Imam Hasan Basri, is'ali, silakan tanyakan. Apa aja 4 pertanyaan itu? In waffaqanillah ajabtuki. Kalau Allah berikan taufik kepada ulun, ulun jawab 4 pertanyaan itu. Faqalat, kemudian berkata Rabi'ah Adawiyah, pertanyaan pertama, ma taqulu law mitu kharajtu minad dunya muslimah aw kafirah? Apa pendapat pian, apa jawaban pian, seandainya ulun ini meninggal dunia, keluar dari dunia, mati gitu nah. Ulun matinya kena dalam keadaan Islam kah atau kafir kah? Ujar Rabi'ah Adawiyah. Lalu jelasan Al-Basri, hadza ghaibun, ay ma'rifatu khurud ma'atil kasifah ghaibun anil khalq. Pertanyaan pian ini perkara gaib. Ulun kada tahu, kada kau menjamin pian ini matinya Islam kah atau kafir. Artinya ulun selaku makhluk kada kau menjawab itu. Allah yang menentukan kita. Meninggal kita husnul khatimah kah su'ul khatimah. Kada kau menjamin ulun, jelasan Al-Basri. Walaupun waliyah kan, tapi ini hal yang kita sebagai manusia kada kau memastikan. Walau saat ini kita bagus, bertakwa soleh, siapa tahu kita pernah menyakiti orang sebelum-sebelumnya, lalu menjadi imbas, ternyata mati kita kada baik. Na'udzubillah min dzalik. Kadang-kadang aku menjawab jelasan Al-Basri. Ini perkara gaib, sebuting dah. Yang kedua, Rabi'ah Adawiyah, ma taqulu idza wudi'tu fi gabri wa sa'alani munkar wa nakir a'aqdiru jawabahuma am la? Pertanyaan yang kedua, seandainya ulun sudah diletakkan dalam kubur, dalam barzakh, jenazah ulun sudah dimasukkan dalam tanah, dalam kubur, kemudian datang mungkar nakir, apakah mampu ulun menjawabinya atau kada mampu? Ujar Rabi'ah Adawiyah, dijawab oleh Imam Hasan Al-Basri, hadza aidan ghaibun. Ini pun perkara gaib. Ulun kada kau menjamin, kada tahu. Kayak apa pian mampu kada menjawab mungkar nakir, kada tahu juga. Yang ketiga, Rabi'ah Adawiyah, idza husyiran nas fil mauqif yaumil qiyamah wa tatayarat al-kutub ay kutubul a'mal allati katabat hal malaikatul hafadha min khazanati tahta al-arsy bitadjir rih iyaha bi amrillah ta'ala. Wa tasik bi unuki sahibiha thumma ta'khudhuha al-malaikatu min anaq liyutuha li sahibiha. Fa yu'ta ba'dhum al-kitab ay kitab a'malihi bi yaminihi ay min amamihi wa huwa mu'min al-muti wa ba'dhum bi shimalihi min wara'i dhahri wa huwa al-kafir. A'utiya kitabi bi yamin am bi shimali. Pertanyaan ketiga Rabi'ah Adawiyah. Kelak hari kiamat, ketika mana manusia dikumpulkan di padang mahsyar, kemudian catatan-catatan amal masing-masing berterbangan, disambut oleh para malaikat-malaikat. Sebagian diberikan catatan amalnya dengan tangan kanan, sebagian lagi diberikan catatan amalnya dengan tangan kiri, ada juga yang dari belakang punggungnya. A'u'ta kitabi biyamini ambi shimali. Apakah ulun kena termasuk nang menerima catatan amal dengan tangan kanan kah atau tangan kiri? Rabi'ah Adawiyah. Faqala hadza aidan ghaib. Ujar Hasan Al-Basri,
pertanyaan ketiga ini pun perkara gaib. Ulun nggak ada tahu. Allah yang akan tahu. Allah yang menentukan itu. Faqalat nang keempat jarabi adawiyah. Idza nudiya fil qiyamah fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. A'akunu min ahli jannah am min ahli nar. Hari kiamat kelak ketika sekelompok masuk surga, sekelompok lagi masuk neraka. Ulunnya termasuk ahli surga kan neraka kan? Ujar Hasan Al-Basri, hada ghaibun aidan. Ini pun perkara gaib. Kada kawa aku menjawab. 4 pertanyaan tadi kadada nang kawa dijawab pasti oleh Hasan Al-Basri. Lalu Rabi'ah Adawiyah faqalat amman lahu hamun hadhihi al-arba'ah yahtaju ila zawj aw yatafarraqu ila ikhtiyari zawj. Apakah seseorang atau apakah seorang perempuan yang pikirannya fokus memikirkan 4 ini? Apakah mati muslim kah kafir aku kena? Apakah aku kena kau menjawab munkar nakir atau kada? Apakah kena aku menerima catatan tangan kanan kah atau sebaliknya? Apakah aku masuk surga atau neraka? Apakah seorang perempuan yang pikirannya fokus itu saja yang dipikirkan layak baginya untuk memiliki suami atau inya berlepas supaya kada kawin lagi? Fanduru ila hadhil abida az-zaida kaifa khafat ay hadhil abida wa yarabi al-basriyah khatimataha wa ma hadha illa bi safa qalbiha min quduratin wa rusukh ay thubuti hikmatiha ay ilmiha al-musahib lil amal. Maka ujar pengarang kita, perhatikan bagaimana Rabi'ah Adawiyah ini luar biasanya. Sangat bersangatan takutan kepada Allah dan sangat takutan lawan penutup amalnya kayak apa kena. Maksudnya Rabi'ah Adawiyah itu tetap menolak lamaran Imam Hasan Al-Basri. Kenapa? Karena Sidin setelah meninggal suami kada hendak lagi kawin. Lebih hendak seorang diri dan kada mau memikirkan kayak apa melayani suami. Lebih baik ibadah. Nah, adalah bini yang kayak itu ini. Ketika ada yang melamar, hadang dulu ulun betakun lawan pian. Ujar biniannya nih, ulun amun mati selamat kada. Ulun dikubur kawa kada menjawab mungkar nakir. Amun ulun kena menerima catatan amal tangan kanan kah tangan kiri. Masuk surga kah ulun neraka. Adalah binian gitu ini ketika dilamar. Kada harapan. Nang ada apa? Berapa menjujur? Di siapa pian? Apa gawian pian? Gaji berapa gaji? Tanah ada ke bisi? Aset. Biar lakiannya muring. Nah, itu ulang akhir zaman. Ada Rabi'ah Adawiyah menolaknya halus. Menolaknya apa? Jadi Sidin, aku lebih memilih fokus memikirkan nasibku di akhirat kada kawa memikirkan suami. Karena kalau sudah kawin, mau kada mau kan melayani kewajiban sebagai istri banyak terhadap suami. Ada binian wah ini betakon berapa gaji, berapa menjujur. Itu nang janda bang biasanya nak itu. Ini ada juga nang polos-polos nang bujang. Ada berpikir hartanya, tapi banyak jalan kawin 5 tahun lagi berpikir harta. La ilaha illallah, ini Sayyidatuna Rabi'ah Adawiyah. Nah, tadi pelajaran penting yang kita baca juga bagaimana adab menemui bebinian. Para ulama Basrah termasuk Imam Hasan Al-Basri ketika hendak bertamu Rabi'ah Adawiyah, lihat adabnya, pakai penutup. Kenapa jadi kayak itu? Untuk mencegah celah setan dan iblis memunculkan rasa syahwat terhadap lawan jenis. Ditutup. Pakai sitir. Dahulu di Hadramut ditarik, di daerah Hadramut bukan ditarik, keluar pada tarim sedikit, ada Syekhah Sultanah yang terkenal perempuan yang waliyah juga. Kayak itu juga ketika dilamar oleh para ulama, para wali tarim, menemui pakai sitir penutup. Dan akhirnya Sidin kada mau kawin juga. Kayak Rabi'ah Adawiyah itu.
Nah kayak itu ulama-ulama ketika berinteraksi lawan binian. Takutan benar bertamu binian tuh, apalagi kalau masih apalagi masih pisit bahasanya. Paham ya kalau pisit ya? Bersalaman pun kada mau lawan binian. Kenapa? Karena memang bersentuhan kulit antar bukan mahram itu kada boleh. Memang ada pendapat ulama kalau biniannya tuha benar sudah. Kada ada lagi kemungkinan syahwat lawan binian tadi. Ada sebahagian membolehkan salaman lawan wanita tuha. Tapi tetap ulama umumnya mengatakan jangan. Karena setuha-tuhanya binian ada syahwat juga. Sama dengan kayak setuha-tuhanya mohon maaf seorang kai. Kadang syahwat juga lawan binian. Biar tuha benar kai-kai 70-an dah. Behuban. Gigi sisa 2 butir. Kada tahan juga met binian kadang. Nah, makanya tetap jangan ada interaksi. Makanya kayak